Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2025 ning August shata 7 ya, singgan ta 14 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Lai wa sai shata, July shata 17 ya kaw nna, Mandalay kawn Jinghpaw mung hte hka sanghpaw hte hpyen gun dat htu lung wa ai Myen hpyen gumshan dap ni August shata praw 1 ya shani, Manmaw mare kata kaw du shang wa ai hpang, laknak kaba, hpyen gasat nbungli hte drone bawm ni jai lang nna, laja lana htim gap gasat nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw August shata 6 ya shani, hkying 2 jan kaw nna, laknak kaba drone bawm ni jai lang nna, KIA hpyen hpung ni hpe laja lana gap gasat nga ai sha n-ga, lagaw lam hku mung, hpyen n-gun kaba hte htu shatup htim gasat nga ai re. August shata 7 ya shani mung, kalang bai n-gun kaba hte htim gasat nga ai majaw, Manmaw hpyen man kaw majan laja nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw 4 hka hku sanghpaw hte htu shatup lung wa ai aten, 4 hka makau na mare kahtawng ni hpe hpyen nbungli, sanat kaba ni hte gap gasat ai majaw, mung mare masha ni asak si sum ai lam, dum nta law law wan hkru ten za lai wa sai re. Manmaw mare kata, Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai gaw shata masat jan nga sai lam, shi sawk Mai Jan Salum shiga jaw da ai re. Hpakan Mawan Kaji mare kaw up rawng taw ai Myen hpyen gumshan dap tama 33 npu na hpyen hpung ni Mawan kaba mare maga htu shatup lung wa ai majaw, Sutpum mare makau kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni August shata 7 ya shani, hkying 1 PM ram hta hkap shingla gasat ai. Hpakan tama kawng kaw nna mung, majan byin ai shara grup yin de laknak kaba gap gasat karum nga ai rai nna, mung shawa ni nga ai mare makau de mung hkrat kapaw ai lam ni nga ai re. Mung shawa hkra hkala ai lam nga n nga hpe matut sawk sagawn nga ding yang re. Myen hpyen gumshan dap gaw August shata 7 ya shani hkying 4 aten jet fighter nbungli hte gasat gala majan byin ai Sutpum mare makau de bawm lahkawng lang wa gap gasat nna, rocket hte mung wa gap gasat kau da ai lam Uru Brang shiga jaw da ai re. Hka tsin-yam hkrum sha nga ai mung shawa ni a matu KSCU dap kasup jawng ma ni hte sara sara num ni Laiza Muklum kata August shata 7 ya shani kaw nna alu tam kahkying hkawm ai lam nga ai re. August shata 4 ya shani Laiza Muklum kaw nna Daw Hpung Yang, Kunglaw myu tit du hkra, Laiza kaw nna Mai Ja Yang sa wa ai hka makau na hpyen yen dabang hte mare kahtawng law law hka maw ru hkrum nna hten za ma ai lam nga ai. Hka tsin-yam hkrum sha nga ai mung shawa ni a matu, jawng ma ni hte sara sara num ni lit la nna, rau ta gindun dang di ai made karum ngu ai ga baw hte alu tam ai re lam KSCU dap kasup jawng up sara kaba Doctor Ko Ko Maung tsun ai. ကျွန်တော်တို့ ဒီကချင်ပြည်နယ် ပညာရပ်စုံတက္ကသိုလ်ရဲ့ ဝိဇ္ဇာသိပ္ပံတက္ကသိုလ်ကနေပြီးတော့မှ ကျောင်းသူကျောင်းသားနဲ့ ဆရာဆရာမတွေ ဦးဆောင်ပြီးတော့မှ ရောက်တာကင်တွန်း တအိုင်မတဲကရုံဆိုတဲ့ လက်တွဲအတူ နိုင်သလောက်ကူဆိုတဲ့ အစီအစဉ်မှာ ခုရေဘေးသင့်ပြည်သူတွေအတွက် ကျွန်တော်တို့က အလှူခံတဲ့လုပ်ငန်းကို စတင်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Hka tsin-yam hkrum sha nga ai mung shawa ni a matu alu gumhpraw tam ai masing sha n-ga, masha n-gun working group hte sai alu karum jaw ai lam ni mung nga ai re lam, sara kaba Doctor Yan Myu Nai tsun ai gawn chye lu ai. Jawng ma ni hte sara sara num ni lu tam la ai alu gumhpraw ni hpe KIO asuya kaw nna hpaw shapawn da ai hka hpyen hkye mawai komiti hte ta gindun let hka hpyen hkrum nna, yak hkak nga ai mung shawa ni hpe karum madi shadaw mat wa na re lam, shi sawk Nhkum Angela tang madun da ai re. Laiza Lahta Tsang jawng hta jawng komiti ni woi awn ai hte, August shata 10 ya shani ang ai share shagan masat ninghtoi byin wa ai hpe jawng ma ni chye lu na matu, myit sharawt ai lamang hpe August shata 7 ya shani hkying 1 aten jawng gawk nu hta galaw ai lam nga ai re. Ya na zawn jawng ma ni hpe woi galaw ai lam gaw, ma ni share shagan nhtoi ngu ai byin wa ai mabyin lawng lam hpe chye na hkawn hkrang wa na matu hte grau nna, myu tsaw mung tsaw myit rawng ai jawng ma shayi shadang ni byin tai wa lu na matu re nga nna, jawng up sara num kaba kawn shatsam mungga shaga ai re. Ndai zawn hpawng lamang hpe jawng kata shaning shagu woi galaw ai lam nga ai rai nna, laning hte laning na woi galaw ai mahkyen ni n bung hkra jawng ma ni hpe myit sharawt woi zinlum nga ai lam tsun ai. Dai ni hpawng lamang hta tsang hte tsang, yu ngwi mahkawn shingjawng lamang, hta hkrup ga tsun shingjawng lamang ni hte, jawng ma sara sara num ni yawng marai 100 jan shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Namti Muklung kata, Namti Jumdwi Jakrung kaw hpyen koi yen nga ai mung shawa ni, marang htu sawng ai majaw, tabang kata hka kaba ing nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa, shadu lu shadu sha, nga shara yak hka nga ai re. Hpakan lam mayan na mare masha ni gaw, hpyen majan a majaw Namti Muklum Jumdwi Jakrung kaw hpyen koi yen shanu shamacyu nga ai rai nna, lamu marang htu sawng ai majaw tabang kaw hka kaba, hka ing ai majaw shinggan pru hkawm sa hkawm wa yak hka nga ai re. Ya ten Jinghpaw mung shara shagu hka kaba nga ai sha n-ga, hka kaba tsin-yam hkrum sha nga ai hpyen yen mung shawa ni a matu, malu masha lu hka hte tsi mawan namdum ni ra kadawn nga ai lam, tabang komiti salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.